Des Gewärz vun Paul Tremmel. Mein Nachbar Schorsch vun vis-à-vis sei Fra, die Gret, die lebt nimmi. Die hot vor 4 Johr, wie mer wisse, im Herbscht ganz plötzlich sterwe misse. Des hot er 3 Johr net verwunne. Dann hot er doch e annere gfunne. Mit der lebt er jetzt e Johr un scheint's ach gut. So kummt's em vor. Doch klagt er jetzt schun lange Woche, sei nei Fra, die kann net koche. Die selig Gret ganz ohne Ferz, die hot ghat e ganz besonderes Gewärz. Sei jetzig Fra, die tut sich schinne, doch kann se des Gewärz net finne. Der Schorsch, der hockt daheem un stöhnt, war des anner Esse halt gewähnt. Sei Gret, die hot an fascht kem Esse des gut Gewärzel je vergesse. Un grad em Schorsch sei Lieblingsspeis, die saure Niere mit em Reis, die hen em halt, do hilft kä Grolle, so ugewärzt net schmecke wolle. Sei Fra, die gibt sich reichlich Mieh, doch bringt se halt den Gschmack net hie. Doch kocht se em, fer em e Freed zu mache, heit widder mol sei Lieblingssache. Dann holt se noch fer newebei im Keller drunne e Flasch Woi un uf de Trepp, ja, wie des so is, do trifft se die Nochbern halt, die Liss. Oh, do werd gebabbelt. Net grad gscheit. Vun denne un vun selle Leit. Die Zeit vergeht. Oh, s is 12 glei. Doch fallt der Fra des Esse ei. Doch wann se noch so hottisch rennt, oh, daheem des Esse, des is agebrennt. Sie greint un heilt. S tut nix helfe. Der Schorsch kummt heem. S is jo 12. Er hockt sich hie, langt noch de Gawwel un schiebt en Bisse in de Schnawwel. Noch em erschte Bisse, Jesses, nee, do springt er senkrecht in die Heh. Er kreischt vor Freed, sei Fra verschreckt. Wo hoscht du dann des Gewärzel jetzt entdeckt? Kumm her, ich drick dich an mei Herz. Des is de Selig ihr Gewärz. So merkt jetzt grad jeder am End, s Gewärz war nix wie agebrennt.